Pamiarsa, Operasi Patuh Lempuyang warsa 2020 sané sampun kalaksanayang salami 14 rahina sampun resmi kapuputang. Ring pamarginyané wantah 20% sané kakeniang tilang. Parindikan punika kabaosang olih Polres Buleleng AKBP I Made Sinar Subawa. Salami pamargin Operasi Patuh Lempuyang warsa 2020, kapanggih penedunan kasus kecelakaan lalu lintas, yening saihang ring warsané lintang, kantos 47%. Sajeroning panindakan tilang ring pamargin Operasi Patuh warsané lintang, kapanggih 1.616 pangendara, raris ring warsané mangkin wantah 460 tindakan penilangan. Kapolres Buleleng AKBP I Made Sinar Subawa ngawewehin, ring pamargin Operasi Patuhné mangkin wantah nglaksanayang tindakan tilang 20%, tur sisannyané preventif anutin kahanan pandemi COVID-19. Tios punika, penertiban lalu lintas taler kamargiang antuk nincapang disiplin krama sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Kemudian juga Operasi Patuh Lempuyang 2020 ini juga seiring dengan kegiatan Operasi Amanusa yang dilaksanakan, di mana saat ini situasi pandemi corona, COVID-19, itu betul-betul polisi sebagai leading sector untuk mendisiplinkan masyarakat. Sehingga pada saat kita Operasi Patuh Lempuyang 2020, kita melaksanakan operasi pendisiplinan terhadap kendaraan bermotor, sekaligus juga kita melaksanakan edukasi, pembinaan kepada masyarakat agar mereka patuh di dalam menggunakan helm demi keselamatan berlalu lintas, dan mereka juga disiplin menggunakan masker demi keselamatan. Sasampun Operasi Patuh, selanturnyané polisi pacang rajeg nglaksanayang giat kepolisian. Rauh mangkin, taler sampun kawentuk tim penanganan lalu lintas miwah trek-trekan liar. Komang Yuda, Bali.